Tuni khatvei i gensa mah pen ah, Zolokta panin khat zong muak kik ing maw. In a beisa in ah i gensate YouTube tawh sum zong ding hi a leh bangteng, phone khat i nei a leh YouTube tawh sum kizong thei hi ci ahi zongin ah, YouTube tawh hauh nang in ah, i hauh theih nang lampi cihte ahi zongin ah, ten khin hi hang maw. In ah tua ahih manin ah tua tawh kituak to, tua tawh kizom to in ah tuni YouTube tungah, YouTube tawh sum zong ding khat na hi a leh, bangteng kisam ding, bangteng theihuai cih tawh kisai, tawmkhat kihawm sawn nuam hang maw. Tua ahih manin ah, mailam ah zong hih bangin ah YouTube tawh kisai thu tuam, thu le la tuamtuam ahi zongin ah YouTube tung pan sum zon dan, sum ngah dan cihte ahi zongin ah gen toto lai ding ahih manin ah, i channel te hi ta leh, i page te hi ta leh, subscribe le follow tawh tha nong piakna hong na maw. In ah, kei Zolokta panin ah hong ngen nuam ung. In, paito pah ni in ah, YouTube phat, YouTuber maw, YouTuber cin, Mangpau in ah YouTuber cin ah, YouTube tungtawn ah sum zong maw, YouTube tungtawn in ah sum zong ding a kipan i hi a leh bangteng kisam hiam maw. Tuni in ah tua tawh kisai gen ni hi hang. In ah, a masa penpen in ah, sum bel deih masa hang maw, nambat khatna sum bel deih masa hang. Ahi hangin ah, sum ngah nopna bek tawh hi masa lo ding cih maw, idea khat cian hong pia nuam ung. Bang hang hiam cih leh, i ngaihsutna zah sum i ngah loh ciang i lungkia nuam mahmah maw. Tua hi ciang ah, sum deih hang, ahi hang ah sum tung bek a kinga kei ni maw, nambat khatna. Tua khit tak ciangin ah nambat nihna ah, a beisa a i gen, pawlkhatte follower tam man a sum kingah ahih loh lam theih ding kisam. In, ei i video pen min a theih, min deih a hong subscribe sak ding le min hong etsak ciatciat mi ahih ding kisam. In, YouTube tawh kisai in ah, hih online YouTube local sung bangah en le hang, online pan ah YouTube service pia ung, subscriber ka hihsak uh hi, watch hour, a beisa i gen mah bang amah YouTube khat pan ah sum i ngah theihna ding subscriber 1000 le watch hour nai 4000 kisam mawk ahih ciang, tua a ngah theih nang uh service a pia om maw. In ah, en zong sum pia in ah subscriber 1000 ciang 20000, 30000 bang kipia. Tua khit tak ciang ah watch hour nai 4000 ngah theih nang a sum 10000, 10, 20, 30 bang kipia. In, amau i service piakna mah bangin ah, zong watch hour nai 4000 le subscriber 1000 zong cing to mah pah. Ahi hangin ah hih teng bang hiam cih leh, bang a ne sat hong om hiam cih leh, tua hong subscribe sakte le hong etsakte pen in ah na video a se un sa man a en hi lo. In amau i tavuan pen le, amau i tavuan pen bang hiam cih leh, watch hour nai 4000 le subscriber 1000 a cin ding tua amau i tavuan. Tua ciang amau tavuan a man tak ciang amau pen i YouTube channel pen hong le etsak nawn lo. Tua hi ciang ah hong cin hathat pong hangin ah i sum ngah ding zah pen kingah lo. In YouTube tungah follow, subscriber a tam sim, a tam man sim a, sum a kitam ngah hi lo in ah, tawm ta le i YouTube i video te pen pongman a hong ki-etsak le sum a kingah hi zaw maw. Tua hi ciang ah, follower tam ding, subscriber tam ding cih viatvuat sangin ah i video te mi in pongman a hong etsak ding tua pen thupi maw, i theih ding. Tua khit tak ciang ah, a thumna, YouTube bawl ding i hi a leh, YouTube tawh sum zong ding i hi a leh, i theih ding pen bang kisam hiam cih leh, i YouTube tungah bang nam ten ding. Bang hang hiam cih leh, a nam i ten ding nam pen i theih kul limlim. Bang hang hiam cih leh, ama i nam tawh kituak in ah a beizah kibang lo, a zin ni kibang lo. Bang hang hiam cih leh, i video bawl ding nam tungtawn a mate, i sum zat ding nambat khat ah a zin ni maw kibang lo. In gentehna khualzin ding kha hi tua, travelling vlog mate, khualzin ding cihte khawng bang hi leh pen, tawm pen camera hoih mahmah i neih kul, drone bang nei zo leng hoih sem cih mate. In camera bang pen a tawm ban pen teng 9, teng 10 cih bang, drone bang pen teng 10, teng 15, teng 20 cih bang mate. In a zin ni tampi tak om. Tua hi kei leh food vlog zaih ding maw, food vlog zaih ding na leh zong, awm in khin le hang bel, a company tuamtuam ten zong hong pia thei, sponsor hong pia thei maw. In ahi hangin ah i awm in mah pen ei le ei ding hi mawk hi ciang a, gentehna food vlog bang hi ding hi le zong, sai khat a pai ding ah, tua sai a an ne dingin i an nek man teng ei le ei ding sin kul ding maw. Ahi hang YouTube pen tam hong thei khin le bel company khat in a koi hong neksak o, hong hihsak o, cinin video hong bawlsak ding tua tungtawn a zong in sum kingah thei lel maw. Tua hi tak ciang a sum bei tawm thei penpen ding le nang i siamna, nang i ukna video khat pen ahi ding kisam maw. In tua khit tak ciangin a chet lina ah bang hiam cih leh target audience maw, na video pen kuaten en ding cih pen, kuaten en hiam cih pen i theih kul ci mai ni. In i audience pen kum bangzah kual, numei maw, pasal maw, gentehna numei en zel ding in a numei bangin a etna tam a le numeite i deih theih khawng zong bawl zel ding ci a hi zong, pasal in a et le pasal i deih theih bang. In tua khit tak ciang comment te zong sim zel ding maw. In comment sungah bang teng, koici bangte request om cih khawng zong om thei maw. Tua hi mah target audience i na video ente i seih dan ciah zong pen na zuih kul ding maw. Tua khit tak ciangin a nambat ngana a thupi mahmah bang hiam cih leh thuak sawmsawm ding. Influencer khat i hih ding nak a le YouTube tawh thugen ding, YouTube tungah bang lo khat peuh uh hih ding. Mi tam i theih ding i ut nak a le pen bel i theih ding a bang hiam cih leh gensiatna pen om hamtang ding. Gentehna na ei mi sung bangah Moses Pau, Pu Moses Pau cih te khawng mate. In kigensia ngeingai, kikosia ngeingai, ahi hangin a i theih ding a bang hiam cih leh, aman bel kigensia dang ko, a kiko hang, a gen ngei a gen lel mate. In a dihkah pen bang hiam cih leh thuak zawh ding kisam. In en i thuak zawh nak leh min hong gensia semsem leh ei sum ngahna pen a khang hi lel maw. Tua hi ciangah thuak zawhna kisam, thuak zawh ngiat ding cih pen kisam maw. In tua khit tak ciangin a gukna bang hiam cih leh trends maw, a trends mahmah, a tu laitak a let's say a popular thu minthang, popular thute tawh kisai thu bang pen gen thei le hang hoih penpen. Gentehna nung deuh in a US panin a sawma khat vai hong kigen in a mate, sawma khat vai hong kigen in a tua pen review bang kihi in a, review en kivevek pen 43K bang hi to cih dan e. In a popular thute hi ta le popular tawh kisai tu let's say a popular nate pen zaih zo le hang ki awng min baih mahmah maw. In a tua khit tak ciang content writing maw, content writing i cih tak ciang bang hiam cih leh tun pawlkhat ten a food blog khawng bawl in a, phone review khawng bawl in a, en en le hang pen a pai in va en in, va gen ziau sa hi ve. A hiang tua dan na hi het lo. In a gentehna phone bang review bawl i hi a le tua phone i thu pen deih taka et ki review, i research phot kul, bang teng kisam, bang teng gen ding, koi teng bang teng om cih dan pen i theih kul le maw. In i gen ma tua teng pen i research bawl kul maw. Tua ciang content writing pen thupi mahmah. Na gen ding thu pen bang teng maw, tua pen video na bawl ma a i bawl kul, i content writing hih kul. Tua khit tak ciang a thumbnail le caption maw, i na thulu khat, thulu khat na piak ding a caption, i na video thulu pen hoih taka na gel theih kul maw, na hih theih kul. In a tuate pen thupi mahmah maw. In tua khit tak ciang thupi penpen ahi bang hiam cih leh copyright maw, copyright pen thupi mahmah hi. In video na bawl a YouTube tungah na ten tak ciangin a na mat kah music copyright tam pen maw, music copyright tam, video copyright zong om. In hih copyright i cih tak ciang a bang hiam cih leh ei le ei a i bawl lo a mi a i laksak ziau maw, ei a mi a i laksak ziau pen, tua pen YouTube in a hong phal lo. In na khempeuh pen ei le ei a i bawl hi ding, music khawng zong hi thei le ei le ei i bawl zong hi ding, hi thei maw. In a ei le ei i bawl hi le YouTube in hong let han thei pen maw. In a en kik pak le hang YouTube khat, YouTuber khat i hih nadingin a kisam mahmah a thupi penpen nam giat maw. Tua teng bang hiam cih leh sum en masa lo ding maw. YouTuber khat na hih nadingin a sum en masa lo ding. Sum ngah nang hi mah, ahi hangin a sum tungah kinga le hang i lungkia thei. Nambat khat a sum en masa lo ding. Nambat nih a follower tam man a sum kingah masa hi lo ahih manin a follower tam ding sangin a video a hoih ding a min a lunglut ding pen usapi ding nambat nih. Nambat thumna, na video bang nam hi ding maw, bang nam video bawl ding cih pen na theih kul. Nambat lina, na video hong ensak, hong etsak mite i lunglutna pen na theih kul. Numei in hong etsak maw, pasal in hong etsak maw, kum bangzah kikalte in hong etsak cih pen amah YouTube tung pana, YouTube Studio pan en leng kithei zel ahih man tua teng pen a tawntawn na lihla kul, na theih kul. Na audience te i hong request song pen na khat na zuih kul maw. Ina tua khit tak ciang a thuak zawhna. Na en le cin mi minthang masasa en le hang a kigensia lo kuamah om lo, phiuphiu thuite hi ta le kigensia. Tua khit tak ciang ei Zomi sung Moses Paute kigensia. Ahi hang kigensia, a kigensia zawzaw pen en le hang minthang zaw, YouTube sungah hong min ci mai ni maw, hong gualzo zaw veve uh ci mai ni, kiphatphatte sang. In tua ciangah thuak zawhna kisam. Hong kigensia lo ding hi lo, hong kigensia ding pen na theihsa, theihsa ngaihsun ding, hong bangbang kigen lo ding thuak zawh sawm ding. Ma, tua khit tak ciang tuhun, tu hun paizia in ah bang thu tawh kisai popular hiam cih pen i na kan kul maw. Gentehna in ah, a dan a i gensa mah bangah, sawm a khat vai khawng kigen tak ciangin ah, sawm a khat vai le galvan vai khawng gen tak ciangin ah, review khawng bawl kik pak ci dan mate. In, min hong gensia ding, hong gensia zong om ding, hong phat zong om ding, ahi hang nang i na target pen bang hiam cih leh min hong etsak ding tua thupi. Tua khit tak ciangin ah a sagihna content writing. Bangbang video na bawl ding zongin ah, na video bawl ding thu pen na bawl ma in ah bang teng bawl ding cih pen lai a na bawlsa, sanit a ciang na golh kul, golh kul ding maw. In, tua khit tak ciang nungnung pen nambat giatna bang hiam cih leh copyright. Mi a laksak lo ding, mi music zatsak lo ding, ei le ei bawl tuam pen a hoih pen. In ah, ci maw, in. Hih tawh kisai in ah, copyright tawh kisai in zong i theih loh bang le comment pan zong kidong thei. YouTube pan in zong free music a kipiak hon khat om. Tua khit tak ciangin ah koici pan hih free music te koici zat ding. Copyright i mi video te koici pan ah puah kik thei ding mate. Bang hangin hih copyright pen thupi hiam cih leh, hih copyright nang ngih khit a copyright claim na hi a leh sum ngah nading lampi teng kikhak hi cih khat maw. Hong gen nuam. In ah, i thu i gen thu giat teng a ciamteh thei ding in ah hong lamen maw. Tua khit i mailam ah zong thang pia to lai un. Theih loh bang le zong comment pan in ah hong dong un la. Tua khit tak ciangin ah, i video te, i et, a dangte zong, a thupi zong om khin, thupi lo, hong thupi toto ding zong om lai ding hi man a, i YouTube te mahmah subscribe laksak un la, i page te mahmah zong follow laksak un ci-in ah, hong thum nuam ung.